te aroha faito ʻore o tō tātou Atua. Nō reira, ʻoutou tē pārahi nei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. Tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. E nā reira ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei mai niʻa mai i te Facebook, ʻaore rā tē rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau faurō. E tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, ʻia faʻaroʻo noa mai ai te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia maitaʻi tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī. E nā reira atoʻa tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa here, e pārahi nei i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa nā roto i te reo o te tiʻaturiraʻa. E nō reira, i rotopū ia tātou te taeaʻe Isidore, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa. E, ʻia ora na. Tae noa atu ia ʻoe, Māmī Germaine. E, ʻia ora na, Claude. Tae noa atu i te ʻorometua Freddy. ʻIa ora na. ʻIa maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. E nā reira atoʻa te mau haʻapaʻo pitopito ʻo tē tiʻaʻau nei tā tātou pū i teie poʻipoʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, Tauhiti, Turuma, Tioti, tae noa atu te taeaʻe iti, taureʻareʻa iti ʻāpī, e tae noa atu te mau tiʻaraʻa atoʻa o teie pū nei, ʻia maitaʻi tātou i teie poʻipoʻi. E ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, e ani tātou ia Māmī Germaine ʻia ʻōmua mai nā roto i te pure. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi teitei. Tae noa atu tō mātou Fatu ia Ietu Metia i pohe ia ʻoe i teie taime. Tae noa atu te Vārua Maitaʻi tā ʻōrua e tono mai i roto i teie ao. Arataʻi ai te taʻata i te parau, i te parau mau. Māuruuru maitaʻi te Fatu. ʻO ʻoutou toru tahi Atua tei haʻaputu faʻahou mai ia mātou toʻomaha i roto i teie pū haʻapurororaʻa te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻIa haʻamaitaʻi mai ʻoe i te Fatu atoʻa, teie mau tamariʻi nā rātou e haʻapuroro atu i te mau parau mau atoʻa, mai roto mai tā ʻoe ra parau mau, ʻo te parau nā te Atua. Nō reira e te Fatu, tae noa atu te tahi pae tē faʻaroʻo mai, ʻo ʻoia e ʻite i tā ʻoe ra parau mau tō mātou Fatu. ʻIa pārahi pōpō faʻahou mai ia ʻoe i rotopū ia mātou. ʻIa faʻaroʻo noa aʻe te taʻata atoʻa i tō ʻoe reo. ʻIa nehenehe rātou e fāriu mai ia ʻoe tō mātou Metua. ʻO ʻoia e tā ʻoe e faʻanaho, tā ʻoe haʻamaitaʻi, tā ʻoe here. ʻUa aroha mai ʻoe tō te ao atoʻa nei tō mātou Metua. Nō reira, tā mātou pure i te ani te Fatu, nā te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. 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 Māuruuru tō tātou pure, Māmī Germaine. Nō reira, e faʻahaʻamanaʻo ra tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te tuhaʻa nei, e ʻeiaha tātou e haʻamoʻe i te reira, nō te mea tē faʻahiti nei tā tātou parau nō te tuhaʻa maha, nō te matahiti 2018 ē, te hōʻēraʻa i roto i te Metia. E tei roto tātou i te toru o te haʻapiʻiraʻa nō teie tuhaʻa nei, ʻoia hoʻi tē nā ʻō ra te parau ē ʻia hōʻē pāʻatoʻa e tiʻa ai. E tā tātou ʻīrava nō te arataʻiraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa te hepetoma tāʻatoʻa, tē nā ʻō ra i te Ioane te pene 17, te ʻīrava 20 e te ʻīrava 21. ʻAore hoʻi au i pure ia rātou anaʻe nei, i te feiā atoʻa ra e faʻaroʻo mai iāʻu i tā rātou ra haʻapiʻiraʻa. ʻIa riro rātou atoʻa ei hōʻē, e mai iā ʻoe e taʻu Metua. E i roto iāʻu nei rā, e mai iāʻu hoʻi i roto iā ʻoe na, e ʻia hōʻē atoʻa rātou i roto iā tāua, e ʻia faʻaroʻo tō te ao ē nā ʻoe au i tono mai. I muri mai, hiʻo mai na tātou te pure a Ietu nōna iho, i muri i te pure ra Ietu nō tāna mau pipi, i muri mai te reira nō rātou ʻo tei tuʻu i tō rātou faʻaroʻo i roto iāʻu. Inanahi nei, ʻorometua Freddy, i hiʻo mai na tātou te ʻōparau, te haʻapiʻiraʻa, te hōʻēraʻa i roto pū i te mau Teretitiano, ʻua riro teie hōʻēraʻa, teie tumu parau, e haʻapāpūraʻa ia tātou, ʻorometua ē, e mea faufaʻa mau teie taʻahiraʻa nō te mau Teretitiano atoʻa, e ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite ē, tē peʻe mau ra ānei tātou ia Ietu, e ʻua mātau maitaʻi ra ānei tātou i tō tātou Faʻaora, ʻorometua Freddy, nō te mea tē faʻahiti ra te Ioane, pene 10, te ʻīrava 14 e te ʻīrava 16. Pīpīria tā ʻoutou, e tātara mai te puta a Ioane, pene 10, ʻīrava 14, te ʻīrava mātāmua, ʻo vau te tīaʻi māmoe maitaʻi ra, e ʻua ʻite au i tāʻu iho, e ʻua ʻitehia vau e rātou. 16, e māmoe ʻē atu ā tāʻu e ʻere i tō teie nei ʻāua, e arataʻi atoʻa mai au ia rātou e tiʻa ai, e faʻaroʻo mai hoʻi rātou i tōʻu reo, ʻia hōʻē nana, e hōʻē hoʻi tīaʻi. ʻOrometua Freddy, te ʻīrava 16, mea faufaʻa, mea māramarama maitaʻi, ʻere, ʻia au paʻi te pōparau tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻia hōʻē tātou i roto i te Mesia. Te manaʻo tō ʻoe nō te review-raʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō nānahi nei. Māuruuru maitaʻi nā mua roa ra, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e fārerei nei i te poʻipoʻi tāpati, ʻoutou i terā vāhi, e terā vāhi, e faʻaroʻo mai nei te reo o te tiʻaturiraʻa, i roto i te tuatāpapa ʻāmuiraʻa tātou i tā te Atua parau. ʻOia mau, i roto i teie pene 10, tei pāpaʻihia e Ioane, i te ʻīrava 16, tē haʻapāpū ra Ietu i tāna mau piʻi, nō te mea tē haʻaʻatihia ra ʻoia e tāna mau piʻi i taua taime ra. Tei niʻa noa, e parau tātou ē, i roto noa ʻoia i teie piha teitei, hou ʻoia haere atu ai i roto i te ʻō i Tetemane, te vāhi ʻoia i reira e haruhia atu ai. Poʻipoʻi aʻe ʻia faʻatataurohia atu ai. Tē nā ʻō atu ra ʻoia ia rātou, e māmoe ʻē atu tāʻu e ʻere i tō teie nei ʻāua. E arataʻi atoʻa mai au ia rātou e tiʻa ai, e faʻaroʻo mai hoʻi rātou i tōʻu reo, ʻia hōʻē aʻe nana, e hōʻē hoʻi tīaʻi. Nō te manaʻo mātāmua roa, tē haʻapāpū ra ia Ietu i tāna mau pipi, e tē vai ra i rāpae au ʻē atu, i rāpae ʻē atu paʻi ia rātou, te mau taʻata atoʻa, ʻo tē tiʻaturi mai ra ia Ietu, ʻo tē riro ei mau pipi atoʻa, ʻaore rā, e mau māmoe nā Ietu. E tō Ietu hinaʻaro ra, ʻia arataʻi atoʻa mai rātou i roto i te ʻāua hōʻē, ʻoia hoʻi, i roto pū ia i te mau pipi, ʻia hōʻē, e te fā hopeʻa roa, ʻia hōʻē rātou e te mau pipi atoʻa. E parau paʻi tātou i te mahana ra, mai te peu ē tē parau nei paʻi ia tātou te ʻĒtārētia ʻAtuīnite mahana hitu, te auraʻa ra, ʻia māramarama maitaʻi ia te mau taeaʻe, te mau tuahine i roto i te ʻĒtārētia ē, tē vai atoʻa ra tā te Atua mau tamariʻi, ʻo tei here maitaʻi pāpū i te Atua i rāpae au ai te ʻĒtārētia nei. E tō te Atua hinaʻaro te arataʻiraʻa mai ē, iāna i roto i te ʻĒtārētia nei. E tē faʻaʻite atoʻa ra Ietu i te rāveʻa e haere mai ai rātou. E mea nāhea rātou e haere mai ai, e faʻaroʻo mai ia rātou i te reo o te mau tamariʻi a te Atua i roto i te ʻĒtārētia, ʻia piʻi atu teie mau tamariʻi ia rātou i rāpae, ʻia haere mai i roto. E mea faufaʻa roa ia te reo, nō te mea, teie mau taʻata, mau māmoe i rāpae, ʻua mātau maitaʻi rātou ia Ietu, ʻua mātau maitaʻi rātou i te reo o Ietu, e ʻia parau anaʻe atu te mau tamariʻi nō roto nei ia rātou, e ʻite rātou ʻia faʻataʻa ē terā reo nō tō rātou ia Fatu e ʻere. Teie nei, ʻo Ietu, e aha paʻi ia te parau tā Ietu e parau atu ia rātou, e māramarama ai rātou ē, e au ʻia vaiiho atu i rāpae, haere mai ai i roto. I te mau taime atoʻa e parau ai Ietu, tē parau ra Ietu, ʻaita vau i haere mai nō te rave i tōʻu hinaʻaro, nō te rave rā i te hinaʻaro nōna tō tei tono mai iāʻu. E te parau ra, haere mai ʻōna nō te faʻaʻite ʻo vai mau tōna metua. E te parau tā tōna metua i parau, hinaʻaro Ietu e parau mai, e mea mau, e parau mau ʻo tē au ʻia haʻapaʻohia. Nō te pāpū maitaʻi ra tātou i te reira parau ra, e hoʻi hoʻi ia tātou i roto roa i te ʻō i ʻEtene, te taime tē hōʻē maitaʻi ra te toru tahi e tae noa atu i nā taʻata toʻopiti i hāmani mātāmuahia mai, e ʻāpiti e tāhōʻē atu ra ia rātou pāʻatoʻa. E te parau tā te Atua i parau mai, e nehenehe e te reira hōʻēraʻa e vai tāmau noa, e a muri noa atu, tāna i parau atu i niʻa i te taʻata, terā ia parau ē, e ʻamu ʻoe i tō te mau rāʻau atoʻa o te ʻō, ʻāreʻa rā i tō te rāʻau e ʻite ai ʻoe i te maitaʻi e te ʻino, ʻeiaha roa atu ʻoe e ʻamu. E ʻua haʻapāpū te Atua i te tumu i parau atu ai ʻōna, ʻeiaha, e ʻo tā tātou e māramarama ra i teie nei, e ʻere te tahi ʻōpanipaniraʻa, e faʻaararaʻa rā. ʻIa ʻamu noa atu ʻoe, e pohe ʻoe. E te auraʻa ra, ʻaita ʻoe e hinaʻaro ia ʻoe ʻia pohe, hinaʻaro ia ʻoe ʻia ora noa, te auraʻa ra, tē haʻapāpū ra ia te reira huru ē, e Atua maitaʻi, e te Atua maitaʻi, hinaʻaro ʻōna i te maitaʻi. E ʻia māramarama-atoʻa-hia, e mea nāfea te ʻāmaharaʻa i te tomoraʻa mai, mea nā roto i tō te tiaporo faʻaitoitoraʻa mai, e haʻavareraʻa mai te taʻata, terā rāʻau tā te Atua i parau mai ē, ʻeiaha e ʻamu, ʻa ʻamu. Tē taʻa maitaʻi ra ia tātou, ā? Nō reira, ʻia haere na tātou i ʻō nei ra, e faʻahoʻi faʻahou ia Ietu i te taʻata i rāpae au aʻe, te auraʻa, nō te aha i rāpae, e pipi noa atu ai, e teie tei roto. Tē vai ra ia te hōʻē vāhi e taʻa ʻē ra. E te vāhi e taʻa ʻē ra, i roto hoʻi i tā te Atua parau. ʻO te ʻore, ʻaita paʻi ia te reira vāhi māramarama maitaʻihia. E nā taua parau ra, e māramarama mai hoʻi te mau taʻata nō te Atua i rāpae, terā te ʻāfaroraʻa mau, nō te mea te tiʻaturiraʻa, tei roto i tā te Atua parau, ʻeiaha i rāpae au aʻe i tā te Atua parau, e fifi ia. Voilà. ʻAruʻe tātou e māramarama roa i teie manaʻo nei tō ʻoe ʻorometua, i roto i tā tātou nuʻuraʻa, tā tātou haʻapiʻiraʻa, nō reira, Māmī Germaine, hou tātou haere atu i mua, e faʻahaʻamanaʻo tātou i te feiā atoʻa hinaʻaro i te niuniu mai, e faʻahōroʻa mai tō rātou mau manaʻo nō te tururaʻa i teie haʻapiʻiraʻa. Teie te nūmera niuniu, 49 45 59, e 60, hōmā, ʻoutou tē hinaʻaro i te niuniu mai, terā atu te nūmera niuniu. Nō reira, te nuʻuraʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma nei, te manaʻo hopeʻa, tē nā ʻō ra hōʻē faʻaroʻo tei ʻōperehia mā te here. E, i roto i te Ioane te pene 17, Māmī Germaine, i te ʻīrava 3, e tē faʻahiti ra ʻo Ietu ē, i roto i tāna pure, e te ora mure ʻore ra, ʻo te ʻiteraʻa ia i te Atua. E taiʻo tātou i te ʻīrava nei, tē nā ʻō ra, teie hoʻi te ora mure ʻore, ʻia ʻite rātou iā ʻoe i te Atua mau ra, e iā Ietu i te mea i tā ʻoe i tono mai. E, tē taʻa ra ia tāua, Māmī Germaine, nei, ʻia au te manaʻo ʻorometua Freddy i rave nei, e tē vai nei te tahi tūʻatiʻatiraʻa, i roto i te Metua, te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi, e tae noa atu i te feiā faʻaroʻo atoʻa, i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, nā roto iā Ietu, e te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi, Māmī Germaine, ʻia nehenehe terā faʻaroʻo ʻia ʻitehia i roto ia tātou, e ʻia ʻite-atoʻa-hia terā here, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe, Māmī Germaine? Mea rahi te mau manaʻo, te parau nā te Atua tei tātarahia mai, ʻia nehenehe tātou e māramarama mai i teie parau mau. Te uiraʻa paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati ē, nā hea tātou i ʻite i te Atua? Tē parau mai ra te upoʻo o teie haʻapiʻiraʻa tāpati, hōʻē faʻaroʻo tei ʻōperehia mā te here. Mai te peu ē ʻua hōroʻa mai te Atua te aroha, te here. Tē faʻaarahia mai ra e niuniu tā tātou, Māmī Germaine. Allô? E, Claude, ʻia ora na. Ei, ʻia ora na taeaʻe. ʻIa ora na taeaʻe Claude, Timona teie. E, maitaʻi ʻoe? E, maitaʻi roa. Māmī Germaine. E, ʻia ora na te pāpā. Tae noa atu ia ʻorometua Freddy. Freddy. ʻOe tū ai? Isidore. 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 ʻIa ora na tātou i fārereiraʻa i te iʻoa mana o Ietu Metia. Nehenehe ānei ʻoe e faʻaātea i tā ʻoe rātio? ʻOia, ʻia pāpaʻu, ʻoia, ʻoia, ʻoia. Te reira. Iā ʻoe rā. E, terā paʻi ia, haʻamāuruuru ia Ietu Metia tō tātou Fatu, fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. ʻAita, e uiraʻa noa tāʻu e mea, hōʻē paʻi ʻīrava tei parau paʻi te reo pāpā, flash paʻi ia. E haʻamanaʻo ra paʻi terā ʻīrava e, terā hoʻi ia tāʻu taiʻo mai ra, te Metia i roto i te Metua, ʻua hōʻē rāua, ā? Te Ietu i roto i tōna Metua, te Metua i roto ia Ietu, ʻua hōʻē rāua, e te Vārua Maitaʻi tāna i tono mai. E, teie nei, e uiraʻa noa nāʻu. Terā paʻi te mea ra mau Ietu i roto i te papa Ioritana. E, ʻua pāpetitohia ihora e, vete mai ra te ʻūʻupa e te reo o te Atua pauroa i roto. Tē haere ra mau nei i te fenua, e aha tāna, niʻa i raro aʻe i te tumu tupe ānei? E aha tāna i parau i te taʻata? E manaʻo terā, question, e poser ra question, nāʻu atu ra e tātara mai, haʻamāramarama mai iāʻu. E, tē nā ʻō ra paʻi ʻōna. ʻAita vau i hope mai te hau, ʻua hope mai rā vau te ʻoe matapiti. Teie nei, terā paʻi ia te question tāʻu i ō mai ra te tupu. Te piti, tē hoʻi mai vau i tō tātou huru taʻata. Mea neʻi hoʻi tā ʻoe Claude e ʻite ra paʻi ia, tātou mata, e ʻite ra i te huru o tō tātou mau taeaʻe tuahine. Neʻi hoʻi tāʻu e ʻite ra, mea ʻē tā René nā reira atu. Tāʻu rā e ʻite nei, e ʻite hōʻē. Terā paʻi ia tāʻu e hiʻo ra, hiʻo ra, taʻata terā. Mai roto rā i te vārua ra, terā paʻi ia parau tāʻu e haʻamanaʻo ra vai ra i te tūroro. Te ʻoe mata piti. Ānā. Claude, terā noa atu manaʻo ai tātou. Māuruuru, nā ʻōrua paʻi e, nā ʻoutou e haʻamāuruuru mai iāʻu. Ok. Ārea, māuruuru, taeaʻe Claude, māuruuru, paʻi te tātou tāpura ra ʻohipa. Nānā. Māuruuru. Mami Germaine? Mea nehenehe te manaʻo. I tātou e, mea nehenehe tātou e te manaʻo te uiraʻa te. Mea nehenehe te manaʻo terā pāpā iti. E hoʻohoʻo ana te parau nō te tute tā Ietu e pinepine paraparau tāna mau pipi. Marō ana terā tumu tute tāpūhia ia. Mai te peu mea hotu mai terā tumu tute, hotu atoʻa hoʻi ia te parau nā te Atua. Faʻahoʻihia terā mata piti. ʻIa rā tātou haere roa i te ia. Mea nā ʻoe ra Claude Tataraʻa. Haere noa tātou i tā tātou ʻīrava i te tāpati. Tē nā ʻō ra teie hoʻi te ora mure ʻore, ʻia ʻite rātou iā ʻoe te Atua mau ra, e iā Ietu i te Metia i tā ʻoe i tono mai. Parau paʻi tātou ē, nā roto pauroa tātou iā Ietu te tomo, nō te mea tei iāna ra te ora mure ʻore, nāna ʻāfaʻi iā tātou i te raʻi. Mau feiā i haʻapaʻo i tāna parau, roaʻa ia iā tātou te reira faʻanahoraʻa. Nō te mea rahi ʻua hōroʻa mai te Atua hōʻē faʻanahoraʻa maitaʻi nō tātou, ʻia ʻite tātou haʻafifi noa aʻe tō tātou upoʻo. Mai tā Pauro e parau te Roma i te pene 8 ʻīrava 1, ʻaita e faʻahaparaʻa faʻahou i roto anaʻe i te Metia, ʻaita e faʻahaparaʻa faʻahou nō te mea ʻua roaʻa iā ʻoe tāʻatiraʻa e Claude. Teie noa mami te mea terā ʻīrava i te ua, i te ua terā ʻīrava e hōroʻa ʻōna te faʻaitoitoraʻa nō tātou te mau mero ʻĒtārētia, Mānahi atoʻa i te ʻĒtārētia a te Atua. Te parau ra ʻo Ioane 1, te pene 5 ʻīrava 11, haere roa 13. Teie hoʻi taua parau ra. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te ora mure ʻore nō tātou. E tei tāna Tamaiti hoʻi taua ora nei. Tei iāna te Tamaiti ra, tei iāna atoʻa taua ora nei. E ʻaore iāna te Tamaiti a te Atua ra, ʻaore atoʻa teie nei ora iāna ra. I pāpaʻi au teie nei parau iā ʻoutou, i te feiā e faʻaroʻo i te iʻoa o te Tamaiti a te Atua ra, ʻia ʻite ʻoutou ē, e ora mure ʻore tō ʻoutou, e ʻia faʻaroʻo ʻoutou i te iʻoa o te Tamaiti a te Atua ra. Parau paʻi tātou ē, te Ioane 1 te pene 2 ʻīrava 3 e, ʻīrava 3 e Claude, e te ʻīrava 6. Tātara mai ā tātou ʻāraʻuaʻe, ʻo tātou i teie, e aha te mea tā ʻoe hinaʻaro, nā hea ʻoe e ʻite i tō ʻoe Atua, iā Iehova. ʻAore rā, nā hea ʻoe e ʻite i te Metia iā Ietu, ʻia pārahi poupou mai i rotopū iā tātou. Terā noa tōʻu manaʻo i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru, ā. ʻOrometua, hinaʻaro ānei ʻoe e hōroʻa i te manaʻo i niʻa i terā uiraʻa i rave nei? Terā e tā Ietu i parau ra, ʻaita vau i haere mai nō te ʻāfaʻi mai i te hau, ʻāfaʻi mai rā vau i te ʻoʻe, te auraʻa ra, tātou paʻi te fānauraʻahia mai tātou, feiā taʻata hara. Te auraʻa ra te faʻanahoraʻa i roto i te feruriraʻa ra, e ʻere faʻahou ia mai tā te Atua. Nā te ʻenemi ia. Haere mai Ietu nō te ʻāfaʻi mai tā te Atua. Teie nei ʻāfaʻi mai tā te Atua, e tupu ia te aha, ʻia fārerei paʻi te faʻanahoraʻa i roto i te taʻata e tā te Atua. E ʻite ia te hau e tupu, e nā hea, terā e parau, terā e parau ra, e teie clash, mea rā, e tito paʻi ia, terā e tā Ietu e parau ra, nō te mea, mea taʻa ʻē te parau tā Ietu e ʻāfaʻi mai ra, mea taʻa ʻē te faʻanahoraʻa i roto i te ao, te arataʻihia ra e te mana o teie ao. E? Voilà, terā e te tahi manaʻo. Teie nei, tē vai ra hoʻi te feiā e fāriʻi atu i tā Ietu, e tē vai ra te feiā e ʻita e fāriʻi i tā Ietu. E? Tātou i roto i tō tātou oraraʻa, tā tātou e ora nei i teie mahana, tē ʻite ra tātou e piti faʻanahoraʻa mea ʻānoʻi, te maitaʻi e te ʻoaʻoa, e te maitaʻi e te ʻino. Tā Ietu e ʻāfaʻi mai ra, te maitaʻi anaʻe ia tāna hinaʻaro ra, ʻia ravehia, ʻia orahia e tātou. E teie parau, ʻua tano maitaʻi hoʻi i roto i terā parau, i roto i te Tenete, pene 2, ʻīrava 16 e te 17. Tē nā ʻō atu ra te Atua, e ʻamu ʻoe i tō te mau rāʻau atoʻa o te ʻō nei. E te reira rā, e maitaʻi anaʻe ia, e ʻē anaʻe ia nō te reira. E nā ʻō mai ra te Atua, ʻeiaha ʻoe e ʻamu i tō te rāʻau e ʻite ai ʻoe i te maitaʻi e te ʻino. Tē taʻa ra ia tātou, te ʻino ra, terā ia ʻānoʻiraʻa mai te taʻata i te ʻino i roto atoʻa i te maitaʻi. E te Atua, ʻaita te Atua e hinaʻaro ra i te reira. Nō reira, ʻia hoʻi faʻahou anaʻe te taʻata i te Atua ra, terā hoʻi ia te faʻanahoraʻa, ʻeiaha faʻahou terā mea ʻino, e ʻē nō terā mea maitaʻi, nō reira e nā ʻō, ʻeiaha e taparahi i te taʻata, ʻeiaha e ʻeiā, nō te tīnai ia i terā mea ʻino, e aha rā, e aroha atu ʻoe i tō taʻata tupu, ʻaore rā, faʻatura atu i tō metua tāne, tō metua vahine. ʻIa ʻō ia tātou e māramarama ai, i roto paʻi i te parau nō te faʻaʻoreraʻa atu i teie mea, nō te mea e piti i roto ia tātou. Faʻaʻore atu ia, ʻeiaha faʻahou ia, tāpeʻa mai terā mea maitaʻi. Teie nei, te piti, te uiraʻa mātāmua, te taʻiti, i muri aʻe te bāpetizoraʻahia Ietu, i roto i te Mataio pene 3, e haere mai tātou i rāpae o tā tātou haʻapiʻiraʻa, te ʻīrava 16, te ʻīrava 17, i oti aʻe ra Ietu te bāpetizohia, e inaha, ʻo te reo mai ra nō te raʻi mai, i te nā-ʻō-raʻa mai ē, tāʻu tamaiti here teie, ʻua māuruuru roa vau iā ʻoe. I muri mai i te reira, arataʻihia Ietu e te Vārua Maitaʻi i roto i te mētēpara. ʻAita teie vāhi e faʻahiti ra ē, ʻua ʻāfaʻihia Ietu i raro aʻe i te tumu rāʻau, i te tumu tute. Tē haʻapāpū ra te pene 3 o te puta Mataio, e te ʻīrava 16, te ʻīrava 17. ʻEre? I oti aʻe ra te bāpetizohia, e i roto i te pene 4 Mataio, arataʻihia Ietu i roto i te ʻīrava 1 e te ʻīrava 2, ʻere, 40 mahana i roto i te mētēpara, ʻere, nō te haʻapae, nō te pure, nō te haʻapaʻariraʻa iāna i roto i tōna metua, tē ʻite ra tātou i muri mai, ʻo vai tē tīaʻi mai ra iāna i muri mai i te 40 mahana, ʻo te tiaporo ia nō te tāmata, nō te mea, ʻua ʻite te tiaporo e poʻia rahi tō te Metia i terā taime. Bon, hoʻi mai tātou i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa, mai te peu e manaʻo atoʻa ʻoe i niʻa iho i teie vāhi nei, e ʻorometua? Tē faʻahiti atoʻahia ra i roto i te Ioane pene 1, te parau paʻi ia nō te tumu tute. Terā paʻi ia taime e faʻahiti atu ai, ʻo vai nei, tē parauhia ra paʻi te parau nō Firipa, ʻo Firipi, tāna, ʻoia tei fārerei atu iā Natanaera. E parau atu ra iā Natanaera ē, ʻua ʻitehia e mātou te taʻata tā Mōte faʻahiti ra i roto i tāna mau pāpaʻiraʻa, e te mau pāpaʻiraʻa a te mau perofeta, ʻoia hoʻi, ʻo Ietu i Nazareta, te tamaiti a Iotefa. E parau atu ai ʻo Natanaera ē, e nehenehe ānei te tahi ʻohipa maitaʻi e ʻitehia mai, mai roto mai iā Natanaera? Mai iā, te vāhi paʻi i reira Ietu te paʻariraʻa. Nazareta. Nazareta, e? Nazareta. Tē faʻaʻite ra i roto i te pene 1, i roto i te ʻīrava 47. Tē nā ʻō ra, ʻia ʻite mai ra Ietu iā Natanaera, e parau aʻera Ietu ē, ā, teie te ʻĪteraʻera mau. ʻIa fārerei mai ra iā Natanaera, parau atu ra ʻo Natanaera ē, mea nāfea paʻi ʻoe i te ʻiteraʻa iāʻu, e? Terā ia tā Ietu e pāhono atu ra, i roto i te ʻīrava 48, e? Tē nā ʻō ra, ʻua pāhono atu ra Ietu, hou ʻo Firipa, ʻaore ʻo Firipi i piʻi atu ai iā ʻoe, i te taime tei rave ʻoe i te tumu tute, e nā vau te ʻiteraʻa atu iā ʻoe. Pēnei paha teie ia. Te pāpū mai te manaʻo, e te uiraʻa, te taʻiti. Tē vai ra rā terā ʻīrava. Pāhonoraʻa, e? Voilà. Māuruuru, ʻorometua, nō reira te Isidore, mai tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē faʻahiti nei ʻo Ioane te pene 13, ʻīrava 35, i roto i te haʻapiʻiraʻa a Ietu, ʻia nehenehe te faʻaarahia mai ra niuniu faʻahou tā tātou. Alo? ʻIa ora na. E, ʻia ora na. E, mai te fare ra. Hinaʻaro noa vau e haere mai i terā manaʻo paʻi tā terā pāpā i ui aruʻe ra. Tā paʻi e, ʻaore i haere mai, hope mai te hau, te hōʻē ra. Je suis pas venu apporter la paix, mais l'épée. Terā parau, e parau terā nō te Mesia, tōna haereraʻa mai i te fenua nei, ʻaita ʻoia i fāriʻihia e te taʻata. E parau ra Ietu hōʻē taime ē, ʻua haere mai au i ʻŌsone, e ʻaore rātou i fāriʻi mai iāʻu, ʻua haere mai au i rotopū ia rātou, ʻaita rātou i fāriʻi mai iāʻu. Terā ia parau, e pē, terā paʻi e ʻoʻe. ʻUa ʻite tātou te mau taʻata atoʻa e fāriu nei mai rātou i te ʻevaneria, e rave rahi mau taʻata, ʻaita paʻi rātou i fāriʻihia i roto i tō rātou oraraʻa. Tē vai ra te mau taʻata e faʻaʻerehia rātou i te faufaʻa i roto i tō rātou oraraʻa, nā te mau metua ānei. Te reira, e parau te reira nō te ʻoʻe, e ʻere te parau nō te hau. Nō reira, terā manaʻo tō terā pāpā, terā paʻi, ʻua haere mai Ietu, ʻaita ʻōna i fāriʻihia, e terā parau e ʻere anaʻe nō Ietu, nō te mau taʻata atoʻa e fāriʻi rātou i te ʻevaneria. E ʻita te hau roa mai i roto i te mau taʻata e faʻafāriu-noa-hia mai, nō te mea e ririhia rātou. Terā ia, e ʻita e hau faʻahou e roaʻa mai i roto ia rātou, e roaʻa mai rā te ʻoʻe. Terā ia parau tā Ietu i parau mai ē, ʻaore au e haere mai e ʻope mai te hau. Terā ia te tahi manaʻo, māuruuru faʻaroʻo. Māuruuru nō te manaʻo. Tā Isidore, i roto i te Ioane pene 13, te ʻīrava 35. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa o te ʻīrava ē, ʻo te mea teie e ʻite ai te taʻata atoʻa ē, e pipi ʻoutou nāʻu, ʻia aroha ʻoutou ia ʻoutou iho. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i mua i teie faʻaueraʻa tā te Mesia e tītau mai nei i te mau Teretitiano atoʻa, te feiā faʻaroʻo atoʻa, ʻia nehenehe te here ʻia ʻitehia i roto ia tātou tātaʻitahi. ʻOia, nā mua roa, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa. ʻIa ora na atoʻa te mau taeaʻe e faʻaroʻo mai nei, ʻoutou hoʻi rā e niuniu mai nei i teie taime nei. ʻOia, Claude, terā ʻīrava 35 tā ʻoe e taiʻo mai nei. Mea atoʻa rā e taiʻo atoʻa mai terā ʻīrava 34, ā? ʻAroha e tātou taiʻo atu ai te reira ʻīrava, ā? I te mea rā paʻi, i roto i te reira ʻīrava ra, e ʻāpī teie nō te mau pipi. Te parau nō te aroha. E nehenehe hoʻi ia te mea ʻōhie te parau nō te aroha. Tē tītau nei Ietu, mai te peu ē, hinaʻaro ʻoutou ʻia riro ʻoutou ei pipi nāʻu ra. Terā ia te tahi ra tā ʻoutou e haʻamata mai. Nā ʻō mai ʻoutou te haʻamata mai. E te tahi atoʻa faʻaueraʻa tā Ietu. Mai te peu ē hinaʻaro ʻoutou terā tiʻaraʻa teitei. Haere ʻoutou terā taʻahiraʻa i raro roa, ʻoia hoʻi te tāvini. Ai, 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 ai. Mau faʻaueraʻa terā tā Ietu. Mai te peu ē hinaʻaro ʻoutou ʻia riro ʻoutou ei pipi nāʻu, terā te taʻahiraʻa tā ʻoutou e rave mai. Mai te peu hoʻi ē, hinaʻaro ʻoutou terā tiʻaraʻa teitei ra, terā ia taʻahiraʻa tā ʻoutou e taʻahi, maori rā, tāvini. Nō te mau ʻĀti Iuta, ʻaita rātou hinaʻaro haere i niʻa i terā mau taʻahiraʻa. ʻEiaha noa nō te mau ʻĀti Iuta, nō te mau taʻata atoʻa. ʻAita rātou hinaʻaro i niʻa i terā taʻahiraʻa nō te mea, faʻahaʻehaʻa-anaʻe-hia paʻi hōʻē taʻata. Nō te faʻatiʻa faʻahou iāna, e ʻere te mea, e ʻere te mea mea ʻōhie nō te faʻatiʻa mai iāna. Fātata paʻi i reira, mai te reira paʻi tā rātou hiʻoraʻa, teie manaʻo tā Ietu e tuʻu nei, te parau nō te aroha. Fātata ia hōʻē ʻohipa ʻāpī teie. Fātata paʻi, ʻaita paʻi te reira mea i roto i tō rātou oraraʻa. ʻOia hoʻi te aroha ra, te here ra. Nō reira, nehenehe noa paʻi te mau pipi a Ietu, teie ia haʻapiʻiraʻa. E aha paʻi ia te huru ia, ʻia rave mai tātou te reira haʻapiʻiraʻa, i reira paʻi tātou e tuʻu nei iho ia tātou. I reira tātou e ui, e ui atoʻa paʻi tātou ia tātou iho ē. Tē aroha nei rā tātou ia tātou iho, nā mua roa. Tē aroha atoʻa nei rā tātou tō tātou mau taʻata tupu. Mea huru rahi te mau taʻahiraʻa, nō te mea, i te peu ē, e roaʻa iā ʻoe te aroha iā ʻoe iho nā mua roa, e reira ia e nehenehe e haere atu ai i rāpae. Mai te peu ē, ʻeita e roaʻa iā ʻoe te aroha iā ʻoe iho nā mua roa, ʻeita atoʻa e roaʻa iā tāua e aroha atu iā mea, i terā atu taʻata i ʻō mai. Te tahi paʻi ia manaʻo, mai roto mai paʻi teie ʻīrava tā ʻoe e tuʻu mai nei, te manaʻo terā. Māuruuru Isidore, ʻorometua Freddy. ʻIa nehenehe paʻi ʻia ʻitehia te here, te aroha i roto i tā te mau Teretitiano tātaʻitahi. E au tātou, e au te Teretitiano i faʻaʻohipa teie taʻo te faʻaroʻo. ʻEre? Teie nei, e ʻere te mea ʻōhie, ʻere? Teie nei rā, tē haʻapiʻi mai nei ʻo Pauro ia tātou i te Torota i te pene 3 te ʻīrava, e haʻamata mai tāua nā niʻa iho i te ʻīrava 13, haere mai i te ʻīrava 15, ʻorometua, ā? Tē nā ʻō ra, Torota i te pene 3, te ʻīrava 13, haere mai i te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra, e faʻaʻoromaʻi te tahi e te tahi, e faʻaʻore te tahi e tā te tahi hapa, ʻia pariraʻahia tā te tahi e te tahi, mai te Metia atoʻa i faʻaʻore tā ʻoutou na, e nā reira atoʻa ʻoutou. 14, e i niʻa roa iho i taua mau mea atoʻa nei, ʻo te aroha o taua tātua nehenehe roa ia. ʻEre? ʻA tē faʻahaere mai ra i niu tā tāua ʻorometua. Allô? E, ʻia ora na Claude. ʻIa ora na taeaʻe René. ʻIa ora na Pastor Freddy, ʻia ora na Mami Germaine, ʻia ora na Isidore. E, ʻia ora na. E, ora nō tōʻu manaʻo i niʻa i te ʻoʻe matapiti. Te ʻoʻe matapiti tā te taeaʻe e ani nei. E, tōʻu manaʻo nā terā. ʻUa ʻite tātou e te parau nā te Atua. E ʻoʻe mau te parau nā te Atua. ʻIa puta, e puta roa te taʻau, e ʻere te tino nō te puta. Taʻau tō te vārua tō e puta. E ʻua ʻite tātou e parau nā te Atua mai tā tātou hoʻi, e ʻere tō hōʻē parau aurohia e te taʻata. E te mau mitionare mātāmua roa e haere mai ʻo tātou ʻaore e mūtaʻa i te tau Pauro mā. E ʻite ra tātou tō rātou oraraʻa. E ʻere te oraraʻa ʻōhie. Ko te mea hoʻi te parau tā rātou ʻāfaʻi mai ra, mai tō ʻoe matapiti raho. E ʻore hoʻi te taʻata. E ʻua ʻite tātou te pohe terā mau taeaʻe. E ʻere te pohe nehenehe. E ʻua ʻite atoʻa ra tātou ē, e aha te mea e tīaʻi mai ra ia rātou. E tāpeʻa i te manaʻo tō niʻa i te ʻoʻe matapiti tā Ietu parau ra. Tāna hoʻi parau, terā tāna parau, parau ia tōna metua. E te piti tōʻu manaʻo. Nō niʻa i te mau taʻata atoʻa o tā te tiaporo i faʻahema ana. I haʻamata mai i niʻa i nā taʻata mātāmua ra ia Atamu ʻo Eva, ʻa tahi, ʻa piti ʻo Iopa, e ʻa toru ʻo Ietu iho ia, muri mai tōna papetitoraʻa. Teie nei, e hiʻo paʻi tātou te fāito o terā mau taʻata o tē faʻahemahia. E faʻaau paʻi tātou ia rātou, i niʻa iho paʻi terā nā taʻata mātāmua roa mai ia Atamu rāua ʻo Eva. E parau paʻi vau i niʻa iho paʻi te fāito e paʻari e te ʻite. Iāʻu tōʻu terā hiʻoraʻa, ʻaita e chance tō Eva mā rāua Atamu i niʻa i te ʻōfī. ʻAita tō rāua chance, aucune chance. Te aha? Tōʻu terā manaʻo ra. Mai te peu e hōʻē fāito ʻite mai ia rāua. E taʻata paʻari hoʻi rāua. E mai tā tātou hoʻi i ʻite, i roto noa i terā taime faʻahemaraʻa ʻia parau Atamu ē, e ʻite ra rāua tē vai tahaʻa noa ra rāua, tē ui ra te Atua ia Atamu, nā ʻoe e parau ia ʻōrua tē vai tahaʻa noa ra ʻōrua. Ha? Tē ʻite ra tātou, mai te peu paʻi nā mua atu rāua i ʻamu ai teie māʻa, ʻaita paʻi rāua i ʻite, ʻaita paʻi tō rāua, tē vai tahaʻa noa ra paʻi rāua. E ʻaita hoʻi rāua i ʻite te haʻamā. I muri mai ra tō rāua ʻamuraʻa i teie nei māʻa, ʻite atu ra rāua te haʻamā, ʻite aʻera rāua tē vai tahaʻa noa ra rāua. Tē ʻite ra tātou te fāito ʻite, tāʻu paʻi e hiʻo ra, i niʻa i terā taiʻoraʻa, tē hiʻo ra vau ia rāua i terā taime. E tō hoʻi rāua mai terā mau ʻaiū e, hōʻē noa paha matahiti, nā reira paʻi tātou hiʻo tōna, terā paʻi niveau intellect. I ʻō riʻi noa paha hōʻē matahiti, ʻaiū piti matahiti. Parau mau mai tā Pastor Paul, parau ra e, ʻua ʻahuhia rāua i te ʻahu paratia. ʻAhu paratia. Mau roa i te reira. Parau e kini nei, e tāʻiri ra te reira, mea, te fifi ra tā i te reira, ʻo rāua iho paʻi. ʻUa ʻite ānei rā rāua i te reira ʻahu. E, ʻua ʻahuhia rāua te reira ʻahu. Nō tātou i te mahana parau, nō tātou, mea ʻōhie nō tātou, mea tātou tē ʻite atu ra. Tātou tē ʻite tupuraʻa te ʻohipa. E, te huru mau te Atua i niʻa i te taʻata. Tātou tē ʻite mai ra te mea. ʻIa hiʻo na vau tō tātou fāito ʻite terā nā taʻata e toru, e rave mai paʻi ia Atamu, e ʻo Eva, e ʻo Iopa. Haere mai Ietu. ʻIa. Mea, ʻaita e tūʻatiraʻa, nā niʻa iho paʻi te fāito ʻite paʻi tā ʻite ra, te fāito pūai, fāito paʻari. I mua paʻi te faʻahemaraʻa. Terā rā, mai tāʻu paʻi e parau noa na. Noa atu e ʻua hapa te taʻata. ʻAore rā, ʻua hāmani te Atua i te taʻata, ʻua ʻite atoʻa ra te Atua e aha te ʻohipa i tupu nō te reira. Muri mai, nāna hoʻi tātaʻi. E ʻere nā te taʻata e haere mai tātaʻi terā hapa. Te ʻohipa i ravehia e Atamu rāua Eva, e ʻere nā te taʻata e haere mai tātaʻi. Nā tāna iho hoʻi tamaiti. E haere mai e rave i terā ʻohipa. Faʻaʻāfaro, tūmā pauroa te tāhau tā te taʻata. Nō reira, te paʻi te manaʻo tōʻu, i niʻa tā tātou nei haʻapiʻiraʻa. I niʻa iho ra ia Iopa rāua ʻo Ietu, ʻua ʻite tātou ʻua fatu ia i niʻa iho i te tiaporo reira. ʻAita e ʻōna e pōtiʻa reira. E ʻite ra e tātou, te mana o te Atua, e tōna here i te taʻata. ʻAhiri ʻaita, e pūai noa mai ā i te ʻāporo. Te mataʻu ra tātou te tahi taime i te ʻāporo. Te tahi taime te mataʻu ra te taʻata te reira mau faʻahemaraʻa. Mai te peu ra e tiʻaturi rahi tō tātou, e faʻaroʻo rahi tō tātou i tō tātou Metua. E ʻite tātou e ʻāueue. Māuruuru ʻorometua mā. Māuruuru taeaʻe Rene. Nē, ʻorometua Freddy. I niʻa iho paʻi te manaʻo tō te taeaʻe Eti, tē faʻaʻite ra paʻi Iakobo i te pene 1 i te ʻīrava 5. Mai iā Atamu tae roa mai iā tātou i teie mahana. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Iakobo i te ʻīrava 5, tē ʻere ra te hōʻē o ʻoutou i te ʻite, ani ʻoia i te Atua ra, ʻo tei hōroʻa hua mai i te maitaʻi i te taʻata atoʻa ra, mā te pātoʻi ʻore e hōroʻahia mai tāna. ʻEre? Mai te peu e tei mua tātou i te hōʻē faʻahemaraʻa i mua i te haʻa noa atu ā te mau mea e fā mai i mua ia tātou, e ʻo ia tātou ʻia haʻapiʻi, ʻere? E ʻia ani i te Atua. ʻEre? E i reira te Atua e hōroʻa mai ai te māramarama i roto ia tātou, nō te mea, tē faʻaʻite ra Pauro i roto i te Roma i te pene 3 te ʻīrava 9 tae atu i te ʻīrava 12 ē, ʻaore roa, ʻaore roa hōʻē taʻata parau-tiʻa iti noa i te ao nei, ā. Nō reira, tātou te taʻata, e ui tātou ʻia haʻapiʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite te Atua nā mua roa, e tā te haʻapiʻiraʻa ʻia haʻapiʻi mai nei ia tātou i teie poʻipoʻi nei. ʻEre? ʻIa nehenehe tātou ʻia ʻite i tō tātou Atua, nā roto ia Ietu, e hoʻi mai tāua i niʻa iho i tā tāua ʻīrava Torota i te pene 3, ʻorometua. Te tahi māʻa manaʻo iti atoʻa tāʻu e hōroʻa, i roto i te Taramo 8. Tē faʻaʻite ra te pāpaʻi Taramo, tātou te taʻata nei, i raro iti noa aʻe tātou i te merahi, i te hāmaniraʻahia. Te auraʻa ra, mea māramarama maitaʻi ia terā parau ē, ʻo Atamu e ʻo Eva i te taime ʻaita rāua i rave i te hara, tei raro iti aʻe rāua i te merahi. ʻO Tātani rā e merahi ia. E mai te peu e hinaʻaro rāua i te ʻaro atu ia Tātani. Nā roto noa i tō rāua pūai, e nei ia tātou i te māramarama ē, ʻua pau rāua, ē? Teie nei rā, tē faʻaʻite atoʻa ra te Pīpīria, te roaraʻa rā o rāua, te parahiraʻa i roto i te Atua, e te haʻapaʻoraʻa i tā te Atua parau, ʻaita ia tā Tātani hōʻē noa e rave, e manuia ai ʻoia i niʻa i te taʻata, te reira te huru o tōna oraraʻa, e tāna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Te haʻapāpūraʻa, ʻo Ietu ia. Te haereraʻa mai o Ietu i roto i teie ao, ʻaita Ietu i haere mai i terā taime, ʻaita te hara, ʻaita paʻi te hara i ō mai, te auraʻa ra hōʻē ā faito e ʻo Atamu mā, haere mai ʻōna i terā taime ʻua topa, ʻua topa teie ao i roto i te hara, te auraʻa ra te faito o te taʻata, ʻua topa roa i raro, haere mai ʻōna i te reira taime, e nehenehe paʻi te ʻenemi e nā ʻō ē, ʻo Ietu rā, tei roto ʻōna i terā faito, manuia hoʻi ʻōna. I te mau taime atoʻa ra e tāmata mai ʻōna ia Ietu, e aha tā Ietu i pāhono, ʻua pāpaʻihia. Te auraʻa ra, tei tuʻu ra ʻo Ietu i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Metua. Te Metua. E terā atoʻa ia te mea e au ia tātou ʻia māramarama maitaʻi i teie mahana, nō te mea te mau tāmataraʻa haere noa atu ā, te mau tāmataraʻa i te pūairaʻa, e tuʻu ana roa, fātata roa mai e tō Ietu hoʻiraʻa mai. ʻIa māramarama atoʻa ia, te ora, tei roto i tā te Atua, e te reira anaʻe ra, te auraʻa ra, i roto noa i te Atua, tātou e manuia, e upoʻotiʻa. Terā anaʻe te tāviri, ā? ʻAita atu ai. ʻAita atu ai. Nō reira, hoʻi mai tāua i tā tāua ʻīrava, i roto i Torota i te pene 3, te ʻīrava 13, tae atu i te ʻīrava 15. Tē nā ʻō ra, e faʻaʻoromaʻi te tahi e te tahi, e faʻaʻore te tahi i tā te tahi hapa, ʻia parahiraʻahia tā te tahi e te tahi, mai te Metia atoʻa i faʻaʻore i tā ʻoutou na, e nā reira atoʻa ʻoutou, 14. E i niʻa roa iho i taua mau mea atoʻa nei, ʻo te aroha o taua tātua nehenehe roa ia, 15, ei te hau a te Atua ra, te mana i roto i tō ʻoutou ʻāʻau, i parauhia ai ʻoutou, hoʻi ʻoutou ei tino hōʻē, e ʻia māuruuru roa ʻoutou i te Atua. Mea māramarama roa teie manaʻo nei tō Pauro ʻorometua. ʻAita atu te tahi tātararaʻa faʻahou i niʻa iho i teie parau nei, te manaʻo tō ʻoe ʻorometua. Voilà. Aru e parau anaʻe tātou mea māramarama roa, e faʻataʻa maitaʻi e, e aha te reira mea māramarama roa. Ia? Ara, te mea tā tātou e māramarama ra i ʻō nei, ʻia ʻite tā te Atua arataʻiraʻa, ʻoia hoʻi, E parau na, te pāhonoraʻa i te mau fifi atoʻa, e matara i te mau fifi atoʻa, ʻo te Atua iho ā ia te manaʻo mātāmua roa, te Atua iho ā ia te manaʻo. ʻŌna anaʻe tē nehenehe e tātara i te mau fifi atoʻa, nō te mea, tē parau ra, ʻoia te mātāmehaʻi, e te faʻahopeʻa, te ʻArefa, e te ʻOmeta, te auraʻa, ʻaita i mua atu iāna, ʻaita, ʻoia anaʻe, te auraʻa, tae roa atu i te pohe mure ʻore, ʻua tiʻa iāna ʻia faʻaʻore i te reira, ʻaita paʻi i roaʻa i te reira mauhaʻa pūai roa e vai ra i roto ia Tātani, ʻia tuʻu i te reira pāruru i roto pū i te Atua e te taʻata, ʻua roaʻa i te Atua i te vāvāhi i te reira. Te auraʻa ra, ʻaita e hōʻē hau faʻanahoraʻa e tā Tātani e nehenehe e faʻaʻohipa mai i te mea, te faʻanahoraʻa pūai roa, ʻua perehi i raro i te Atua. E taua mea i haʻaperehi i raro, e ʻo te aroha ia. E nō reira ʻia parau na tātou ē, e ora mure ʻore, e te auraʻa ra, e aha terā oraraʻa tā tātou e māramarama maitaʻi, e pāpū maitaʻi ra, e au ʻōna ʻia vai, e a muri noa atu, te aroha ia. E ʻōhie roa tō tātou manaʻo i te nā ʻō ra, mai te peu te reira e te huru o te oraraʻa, ʻeiaha terā mea ʻānoʻi, e? ʻEiaha te riri, te aha, te aroha, mea taʻa maitaʻi te aroha, terā hoʻi, ʻōna tē vai e a muri noa atu. Teie nei, ʻia parau na hia e faʻaroʻo i te Atua, te Atua e aroha, e faʻaroʻo ia i te aroha, tiʻaturi ē, terā te mea e matara ai te mau fifi atoʻa, e terā te mea e hōʻē ai tātou pāʻatoʻa, e terā te mea tā te Atua hinaʻaro mai ra, ʻia ʻiteahia mai i roto iāna, i roto ia tātou, tāna mau tamariʻi, e hōʻē ai. Māuruuru ʻorometua. E Isidore, nō te pūʻoiraʻa i niʻa iho i terā manaʻo tō ʻorometua Freddy, tē hōroʻa mai nei ʻo Ioane atoʻa te tahi haʻapāpūraʻa i te Ioane pene 15, mai te ʻīrava 11 e tae atu i te ʻīrava 13. ʻEre, tō tātou manaʻo rahi, tei roto ia i te ʻīrava 12 ia. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 11, i parau atu vau ia ʻoutou i teie nei mau parau. ʻIa vai ā tōʻu ʻoaʻoa ia ʻoutou, e ʻia tiʻa atoʻa hoʻi tō ʻoutou ʻoaʻoaraʻa. ʻĪrava 12, teie tāʻu parau, ʻia aroha ʻoutou ia ʻoutou iho, mai iāʻu e aroha atu ia ʻoutou na, 13, e ʻia hōroʻa te taʻata i tōna iho ra, nō tōna ra mau taua, e ʻaita roa e taʻata aroha ʻē atu i te reira. E aha te manaʻo tō, e tā Isidore i niʻa iho i te faʻahitiraʻa tā Ietu. ʻOia, parau mau roa te reira, ha? Mai tā ʻorometua hoʻi e faʻahiti ra, e ue, te parau nō te aroha. Fātata paʻi te reira, te niu mau, mai teie hoʻi tā ʻorometua e faʻahiti ra, fātata paʻi teie hoʻi te niu mau. Mai te mea ra paʻi e pauroa te mau mea atoʻa, ʻua pūhaʻuhia ia i roto i te aroha. Tē vai ra rā te tahi mau, tē vai ra rā te tahi manaʻo, tē faʻahiti ra. Te manaʻo ra paʻi te tahi pae, nō te mea paʻi e aroha te Atua ra, nehenehe noa paʻi ia, nā ʻō noa, e rave noa paʻi ia, nō te mea e aroha te Atua. E aroha te Atua, nehenehe hoʻi ia tātou nā ʻō noa, ʻōfati noa paʻi te ture, ʻaore rā, e rave tā tātou mea, tā tātou hinaʻaro te rave, nā, e aroha te Atua. Tō te Atua te reira ʻoaʻoaraʻa i te taʻata. ʻAita paʻi terā aroha tō te Atua, parau mai ra e tātou ē, nō te mea e aroha vau ra, e rave noa ʻoe mai tā ʻoe hinaʻaro. Tō te reira te aroha o te Atua. Terā tōna hinaʻaro, ʻia tuʻu mai te taʻata. ʻIa ʻite paʻi te taʻata ē, terā aroha ra, e nehenehe nōna. Nō te Atua teie aroha. Tē hinaʻaro ra te Atua, ʻia ʻohipa atoʻa ʻoe te aroha. I roto iā ʻoe, e ʻia ʻohipa atoʻa ʻoe te aroha, i roto i vetahi ʻē. ʻIa faʻaitoito paʻi te aroha. Mai te peu ē, e paraparau vaha noa tātou, paraparau vaha noa, e ʻaita e ʻohipa, ʻaita e faufaʻa tō tātou faʻaroʻo. E faʻaroʻo pohe ia tō tātou. ʻIa au paʻi te manaʻo o Paulo, te faʻaroʻo, ʻohipa, mea ora ia. Te aroha, nā hea e parau nei. Te parau atoʻa ra Paulo, te parau nō te aroha. Te aroha, te parau ra Paulo ē, e moʻe te hara e rave rahi i te aroha. E parau mau te reira. ʻIa ʻō mai te aroha i roto iā ʻoe. ʻIa, pauroa terā mau mea tā te taʻata ra i rave. E haʻamoʻe ʻoe i te reira. Nō te mea ʻua haʻamoʻe Ietu i te reira. E nā reira atoʻa ia vau. Nō te mea, tē tiʻaturi ra vau iā Ietu, terā aroha tā Ietu i hōroʻa mai i roto iāʻu. I hōroʻa mai terā fānaʻo ē, faʻaʻore atoʻa atu ʻoe tāna. E ʻia faʻaʻore hoʻi ʻoe tāna, faʻaʻore atoʻa mai te Atua tāʻu. Auē hoʻi ē. Te hōhoʻa paʻi o te aroha nei, ā. Mai tā ʻoe hoʻi e parau ra, ʻorometua, mai te peu, ʻaita e māramarama hia te auraʻa o te parau, te aroha. E nā pīhaʻi iho noa tātou. Nā pīhaʻi iho noa paʻi tātou. ʻAita rā e haere roa ra i niʻa i te tumu. Te tumu mau ra, ʻo Ietu ïa. Māuruuru te taeaʻe Sida. ʻOrometua, ʻia ʻore paʻi tātou ʻia nā niʻa iho noa, ʻia ʻore tātou ʻia uiui nō te mau uiraʻa, ʻaita e fā. ʻEre? Teie te manaʻo tā Ietu i hōroʻa mai ia tātou, te taʻata nei. ʻEre, tē faʻahiti ra ʻoia i roto i te Ioane i te pene 14, mea aro nā teie pene parau, ʻīrava 14, ʻīrava 15, ʻorometua, tē faʻaarahia mai ra e Niniu tā tāua. Alo? ʻIa ora na Claude, ʻo vau teie. Hinaʻaro noa roa tō manaʻo i niʻa paʻi i te parau nō te aroha o te Atua, teie tā Isidore e faʻahiti iho nei. Te aroha o te Atua. Parau mau terā tā Isidore e parau ra. E hiʻo na roa te tahi hōhoʻa o te Atua, tōna aroha i niʻa i te tahi mau taʻata, hōroʻa te tahi hiʻoraʻa mātāmua roa ia Taina. ʻOia i ʻiriti te ʻūputa o te taparahi taʻata, te taparahi tōna taeaʻe ia ʻĀpera. ʻIa hiʻo na tātou te huru o te Atua i niʻa i te reira hōhoʻa taʻata. ʻAita paʻi te Atua e faʻautuʻa maitaʻi iāna hōʻē utuʻa pāpā, haere tātou. ʻO Taina ia tātou i te taparahi. ʻAita rā, tā te Atua mea taʻa ʻē. Tātara noa te Atua iāna i terā vāhi, ʻāfaʻi vāhi ʻē roa faʻaea atu ai. E hau atu ai, e haʻuti ia Taina, taʻata haʻuti ia Taina, taʻata e hitu ia tōna pohe. Tē ʻite ra tātou, te huru terā Atua. Hōroʻa atoʻa te tahi hiʻoraʻa, i niʻa i te piti o te taʻata ia Iatopa. Te taime a fānaʻo ai ʻoia i te tuhaʻa matahiapo. ʻUa ʻite tātou te ʻohipa e ravehia, e ʻohipa tiʻa ʻore roa tei ravehia. E ʻere paʻi mea nā roto, e au paʻi, ʻaita atu e faʻanahoraʻa faʻahou e nehenehe ʻo Iatopa e fānaʻo. E tītau ia hoʻi ē nā roto te ʻohipa tiʻa ʻore. E ʻua ʻite tātou e aha te ʻohipa e ravehia e Iatopa. I fānaʻo ai ʻoia i te tuhaʻa matahiapo e haʻamaitaʻiraʻa i te taʻata. E ʻua ʻite rā tātou ē, te reira mau hoʻi tā te Atua e māʻiti. ʻŌna mau tā te Atua e māʻiti. E ʻoia mau te taʻata e amo teie iʻoa o ʻĪteraʻera. I reira paʻi tātou e faito tō te aroha o te Atua, e nehenehe e faito. Nā te reira faʻaʻite te rahi te aroha, noa atu te huru o te taʻata. ʻUa ʻite tō tātou niʻa iā Pauro, te taura ia o te taʻata. ʻUa ʻite tātou e aha tāna ʻohipa. Nāna haere haʻamou i te parau ʻāpōsetolo. Te reira tāna ʻohipa. Nā, pae hopeʻa, ʻua riro mai ʻaito nō te Atua, tē ʻite ra tātou, e tiʻa te mau mea atoʻa i te Atua. Māuruuru ʻorometua. Māuruuru te taeaʻe Rene, nō te pāhonoraʻa i niʻa iho i terā manaʻo tō te taeaʻe Eti. Tē faʻahiti ra ʻo Firipa i te pene 2, te ʻīrava 13, e au tātou ʻia mau, Firipi pene 2, te ʻīrava 13. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo te Atua tē ʻohipa i roto ia ʻoutou i te hinaʻaro e te rave, i te maitaʻi tāna iho e hinaʻaro ra. ʻEiaha tā tātou, tāna rā. Tāna i faʻaoti nō te mea ʻua ʻite ʻōna, ʻua ʻite ātea ʻōna, e aha te ʻohipa tāna e rave, e te ʻohipa o tē tupu mai ʻorometua. ʻEre, e tē faʻahiti ra tā tāua taiʻoraʻa i roto i te pene 14 te puta Ioane, i taiʻo na tāua i te ʻīrava 14, e haere mai tāua e taiʻo i te ʻīrava 15, mātauhia, e faʻahiti pinepinehia tō tātou tuahine Mami Sherman. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 14, ʻo tā ʻoutou i ani mai i tōʻu ra iʻoa nāʻu ïa e rave, 15, ʻua hinaʻaro ʻoutou iāʻu ra, e haʻapaʻo ïa i tāʻu parau. Terā paha te tahi rāveʻa o tei hōroʻahia mai te taʻata, Teretitiano noa atu ā, e ʻere te Teretitiano, teie te tāviri o tei hōroʻahia mai ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia nā ʻō iāna ra i te haere. ʻOrometua. ʻOia, pāpū maitaʻi, e ano ra hōroʻa i te tahi manaʻo iti nō terā taeaʻe Eti i rave nei, i roto i te parau nō, ʻo vai terā ʻo Iatopa, e ʻo Etau, nō te mea, uʻi taʻata, te metua tāne ïa o teie nā tamariʻi, e ʻua ani uʻi taʻata i te Atua ʻia fānau mai tāna vahine, nō te mea tē nā ʻō ra e ui, ʻaore e uʻi, mea rahi, tāna paʻi vahine ʻo Repeta, hapū mai nei teie vahine tā uʻi taʻata, e tē nā ʻō ra tē tito ra paʻi teie nā tamariʻi i roto i te ʻōpū, e ani atu ra ʻōna, e aha paʻi te ʻohipa, ʻo Repeta teie e ani nei, e piti paʻi nā tamariʻi, e piti hau e matara mai, e riro rā te teina ʻōna paʻi te fānaʻo paʻi te haʻamaitaʻi nō ʻō mai te Atua ra. I roto rā i te faʻanahoraʻa a nā metua, nō te mea, mea here aʻe nā te metua tāne ʻo ʻĒtau, e te metua vahine, tē hinaʻarohia ra paʻi e tāhape te reira faʻanahoraʻa. E tē ʻite ra rā tātou e noa atu e aha te huru te mau faʻanahoraʻa, e tupu iho ā tā te Atua. Te reira atoʻa paʻi te tahi manaʻo tā tātou e tāpeʻa mai. Teie nei, roto atoʻa i te tahi parau, terā paʻi tā te taeaʻe Isidore i parau iho ra i nā ʻō nei, ʻo tātou i te fānauraʻahia mai i roto i teie ao, e feiā here hoʻi tātou. Mea here rā tātou ia tātou iho. Nō te mea ʻāʻau i fānauhia mai paʻi tātou i terā taime, ʻua mana mai ʻo Tātani i roto i tāna faʻanahoraʻa, ʻua vare paʻi te taʻata. Mea nā reira ʻo Tātani i te manaraʻa mai i roto i te ao, e parauhia ai ʻōna, nā hea prince, nā hea, te hui ariʻi nō teie ao. Teie nei tātou, i te fānauraʻahia mai, fānauhia mai tātou i roto i tāna paʻi faʻanahoraʻa, i roto i te feruriraʻa, i roto i te oraraʻa. E here hoʻi tātou, mea here rā tātou ia tātou iho. Teie nei, hinaʻaro te Mesia haere mai e parau ē, ʻeiaha, taʻahi paʻi ʻoe i terā taʻahiraʻa i mua atu, e here atu ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu. E mea nāhea rā te faʻanahoraʻa, tā Ietu i parau mai ē, e hiʻo atu iāna, e faʻahiʻo paʻi ʻōna ia tātou i roto i te Metua. I te reira noa taime, e nehenehe atoʻa ai tātou e faʻahuri atu i niʻa i tō tātou. ʻAita anaʻe Ietu, ʻaita te Atua ra, ʻeita iho ā e haere. Tē māramarama paʻi tātou nā roto i te mau parau ē, mai te peu tē here noa ra tātou ia tātou iho, tē māramarama mai te reira, tē fifi ra ia tātou i roto i te parau nō tō tātou ʻatiraʻa, tātou e te Atua. ʻUa taʻa mai te reira vāhi. E terā parau nō teina, ʻaita paʻi te Atua e faʻautuʻa taʻa, pauroa paʻi te reira mau manaʻo, tē haʻapāpū noa mai ra ïa, ʻa, e Atua maitaʻi ā, tē hōroʻa, e Atua aroha noa, tē hōroʻa noa mai nei ïa i te taime faʻateitei, e aroha i te taʻata, te tātarahapa, e ʻia ora. Terā hoʻi e faʻaʻitehia ra i roto i te Ētetiera, ʻaita tōʻu e māuruururaʻa i te pohe o te taʻata hara e pohe ra. E tēnā na, tātarahapa e fāriu, ʻia ora. Māuruuru, ʻorometua. Teie, i roto tē nā ʻō ra, ʻua here ʻoutou iāʻu ra, haʻapaʻo ïa i tāʻu parau. E ʻo Ietu ʻia parau anaʻe mai tāʻu parau, i te mea, mea hōʻē ʻōna e te Metua, e ʻere ïa i tāna iho, tā te Metua ïa, haere mai au i roto i teie ao, ʻeiaha nō te rave i tōʻu hinaʻaro, i te rave ra i te hinaʻaro ʻōna ʻo tei tono mai iāʻu. Te auraʻa ra, tē taʻa mai te reira ia tātou ē, tā Ietu fā, nō te mea, ʻoia hoʻi, te faʻahoʻi faʻahou-raʻa i te taʻata i te Atua ra. E mea nā reira ïa ʻo Ietu i te riroraʻa ei faʻaora nōʻu, nō te mea, auaʻe maoti ʻōna i nehenehe ai au ʻia ʻati faʻahou atu i tōʻu Metua, terā Atua, nāna i hāmani mai iāʻu. E mea nāhea Ietu i te faʻatūʻati faʻahou-raʻa iāʻu, mea nā roto i tōna haʻamāramarama maitaʻiraʻa mai iāʻu ē, te Atua, e Atua aroha noa. E te reira, e ʻere noa mea nā roto noa i te parauraʻa, mea nā roto roa i te ʻohipa tāna i rave, tāna i aʻo i te mouʻa, i niʻa atoʻa i te mouʻa i tō rātou taʻo, ʻōna te haʻapāpūraʻa mai te reira, i niʻa i tātou i Tarivari. Māuruuru ʻorometua, Mami Germaine, nō te faʻatupu i terā parau tā ʻorometua e faʻahiti ra, tē haere ra tāua i te ʻEpitore mātāmua a Ioane. I te pene 2, mai te ʻīrava 3 tae atu i te ʻīrava 7. ʻEpitore mātāmua a Ioane, pene 2, ʻīrava 3, e tae atu i te ʻīrava 7. E taiʻo noa mai rā tāua te ʻīrava 3, tae atu i te ʻīrava 5, Mami Germaine. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 3 ē, teie te mea e ʻite ai tātou ē. Nō te mea, terā te ʻite i te Atua, ʻo te faʻaroʻo i tāna parau, e te aroha i te mau taeaʻe. ʻEre? Tē nā ʻō ra i muri mai i te ʻīrava 3 ē, ʻua ʻite tātou iāna, ʻia haʻapaʻo tātou i tāna parau. Mai tā Ietu i faʻahiti. E te ʻīrava 4 ʻo tē parau ē, ʻua ʻite au iāna, e ʻaore ʻoia i haʻapaʻo i tāna parau, e haʻavare ʻoia, e ʻaore te parau mau i roto iāna. ʻĪrava 5, ʻo tei haʻapaʻo ra i tāna ra parau, ʻua maitaʻi roa mau ā te hinaʻaro o te Atua iāna, ʻo te mea ïa e ʻite ai tātou ē, tei roto tātou iāna. ʻEre, teie te tahi tātararaʻa, Mami Germaine, ʻere, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia faʻatupu paʻi te hinaʻaro o tō tātou Atua, terā ïa te taʻahiraʻa ʻo tē hōroʻahia mai ia tātou, ʻia taʻahi tātou i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. ʻAita anaʻe, ʻua rā pātore ia tātou. ʻAita anaʻe tātou, ʻaita anaʻe tātou i te parau nā te Atua. ʻIte hoʻi tātou e tāpae te mea atu ai tā tātou i ʻāreʻa. Mea pāhono maitaʻi teie, mea ravaʻi maitaʻi te tātararaʻa. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Ioane, ʻo tē parau ē tē ʻati ra ʻoia i te ānaʻe, e faʻaau ʻoia i tōna iho haereʻa, mai tōna atoʻa ra haereʻa i tiʻa ai. ʻAita nā ʻoe i ʻati ia Ietu. Haʻamanaʻo maitaʻi tātou, nā Ietu ʻāfaʻi mai nei parau nō te hau, parau nō te haʻaparau-tiʻaraʻa i te taʻata, ʻia ʻite te taʻata ē, terā te ora mure ʻore, ʻo Ietu nei te ʻēʻa. Mai tāna e parau atu i te Ioane pene 14 ʻīrava 6, ʻo vau te ʻēʻa, e te parau mau, te ora, ʻaore roa e taʻata e tae i tāʻu Metua, nā roto iāna, pauroa tātou e tomo roto. Mea haʻapaʻo ra i tāna parau. Tē nā reira ra Ietu i te parau. Nāhea tātou i ʻite i haʻapaʻo i tāna parau? ʻUa tātara mai nei tātou teie mau hepetoma mea ra, ā? ʻA mataʻu tātou i te Atua, ʻa mataʻu i te Atua, haʻamori iāna, nāna e hāmani mau mea atoʻa. Teie nei, Māmī Charmaine, e tupu ʻoe ra i te ʻīrava tā tāua i taiʻohia nei, tē faʻahiti nei te ʻīrava 6 i te ʻīrava 7 ē, ʻo tē parau ē tē ʻati ra ʻoia iāna, e faʻaau ʻoia i tōna iho haereʻa, e mai tōna atoʻa ra haereʻa e tiʻa ai. ʻĪrava 7, e aʻu mau here, e ʻere i te parau ʻāpī tāʻu e parau atu ia ʻoutou na, ʻo te parau tahito rā tā ʻoutou i ʻite mai te mātāmua mai ra. ʻA uiui noa atu ai tātou i te mau uiraʻa rau, i roto i tō tātou oraraʻa, i roto i tō tātou feruriraʻa, hōʻē noa pāhonoraʻa, ʻa nānā i tō tātou mata i roto i tāna parau. Māmī Charmaine. Nō te mea ē, tē nā ʻō ra paʻi ē, tā tātou ʻati. Tē nā ʻō ra ʻo Pauro ē, ia tātou teie mahana ē, e tāpī te aroha, ʻia rahi te hinaʻaro i tā te Vārua o te aʻo ia aʻo mai ia ʻoutou ra, mea nehenehe terā parau, ā. Te parau atoʻa ra ʻo Pauro ē, teie nei tē vai nei te faʻaroʻo, te tīaʻi, te aroha, e mea hau aʻe roto ia rātou, e toru atoʻa ra, ʻoia hoʻi te parau nō te aroha. Terā e tā ʻorometua e tātara mai ra, e tāʻiti tō roto tāʻu e uiraʻa e Claude. Te aroha o te Mesia, ʻaita e nehenehe e parau, parau paʻi tātou e agape, terā e tae noa atu te ʻoiraʻa mau o te Mesia. Terā noa tōʻu manaʻo iti. Taeaʻe Isidore, te feiā paʻi e hinaʻaro i te Atua, e hinaʻaro atoʻa i tōna taʻata tupu. ʻEre? E tē faʻahiti atoʻa ra te ʻEpitore mātāmua a Ioane te pene 5, i te ʻīrava 2, e tae atu i te ʻīrava 3 ē, teie te mea i ʻite ai tātou ē tē aroha nei tātou i te tamariʻi a te Atua, ʻia hinaʻaro tātou i te Atua, e ʻia haʻapaʻo i tāna parau. ʻĪrava 3, teie hoʻi te hinaʻaro o te Atua, ʻo te haʻapaʻo i tāna ra parau, e ʻere hoʻi tāna parau i te mea teimaha. ʻEre, pinepine tātou i te faʻaroʻo i roto i te vaha o te mau taʻata, tō rātou feruriraʻa ē, mea teimaha roa. ʻEre, eʻita te ture 10 e maraʻa i te haʻapaʻo. ʻEre, ʻaore rā i te parau nā te Atua, i te maraʻa i haʻapaʻo. E tē haʻapiʻi mai nei ʻo te ʻEpitore a Ioane, e ʻere tāna parau i te mea teimaha. ʻEre, nā roto ia te aha e ʻere te mea teimaha, te taeaʻe Isidore? Tē haʻapiʻi mai nei Ietu ia tātou, ē? E, tē hiʻo nei paʻi tātou, mai te peu hoʻi ē, tē parau mai ra te parau nā te Atua ē, haʻapae atu ʻoe terā, haʻapae atu ʻoe terā. Terā te manaʻo e ō mai. I te maraʻa ia. E tē faʻaʻite mai nei au ē, e rave terā, e rave terā, i te haere ia. E, te ʻīrava 6, teie noa pene, te ʻīrava 6 ra. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 6 ē. Ia, te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra te ʻīrava 5. ʻO vai te taʻata i vī i teie nei ao iāna? Maori rā, ʻo tei faʻaroʻo ē, ʻo Ietu te Tamaiti a te Atua. Tā tātou hoʻi e paraparau ra. ʻO vai paʻi te taʻata i vī paʻi i teie ao iāna? Mea rahi te mau ʻaito i tiʻa mai. Tē haʻapāpū mai ra te ʻīrava ē, ʻua vī teie ao ia Ietu. Terā ia te auraʻa, e peʻe tātou ia Ietu. Ia Ietu ra te pūai, e peʻe tātou iāna. Mai terā hoʻi tā tātou tātara noa ra, ʻāruʻe ra. Te mea, ʻaita e pūai e vai ra roto ia tātou. I raro aʻe iti noa aʻe tātou te mau mea rahi. E ʻo Ietu ia. Tei niʻa i ʻō nei te mau mea atoʻa. ʻO vai paʻi ia tā tātou e mataʻu? ʻIa au paʻi te ʻīrava e parau mai ra. Tē parau mai ra te ʻīrava ē, ʻo vai te taʻata i vī i teie ao iāna? E te taʻata i mahiti mai, maori rā, ʻo Ietu. Ietu. E haere ia tātou i ʻō iāna. Māuruuru, taeaʻe Isidore, ʻorometua Freddy, i niʻa iho i terā manaʻo hopeʻa tō te taeaʻe Isidore, ʻere? I niʻa iho ia Ietu. ʻEre? E hiʻo mai tāua i te pāpaʻiraʻa Hepera i te pene 12, i te ʻīrava 3, ʻīrava 2, e tae atu i te ʻīrava 3. Hepera i te pene 12, i te ʻīrava 2, e tae atu i te ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra ē, mā te tiʻatonu maitaʻi tō tātou mata ia Ietu i te tumu e te faʻaoti i tō tātou faʻaroʻo, ʻo tē faʻaʻoromaʻi i te tātauro ʻaore i haʻapaʻo i te haʻamā, i te maitaʻi i tuʻuhia mai i mua i tāna aro, e tē pārahi ra i teie nei te pae ʻatau i te terōno o te Atua ra. ʻĪrava 3, e haʻamanaʻo maitaʻi hoʻi iāna, ʻo tei faʻaʻoromaʻi i te reira huru faʻaʻino a te feiā rave hara iāna ihora, e ʻia ʻore hoʻi ʻoutou ʻia tōʻaruʻaru, ʻia ʻore ʻia taiā i tō ʻoutou ʻāʻau. Terā te tahi tāvini, ʻorometua. ʻEre? E hōroʻahia mai nei te tāvini, nāna i amo pauroa. ʻEre? ʻUa amo ʻōna hia i niʻa i te tātauro, nō tātou te feiā hara. I te manaʻo poto tō ʻoe, ʻorometua. Tē ʻite atu ai te tahi nā ʻīrava e piti, tei roto i te Mareto pene 9, nā mua roa i te ʻīrava 23, tē nā ʻō ra, e tiʻa te mau mea atoʻa i te taʻata tei faʻaroʻo, tei tiʻaturi, tei tiʻaturi i te Atua, tei tiʻaturi iā Ietu, tei tiʻaturi i te Vārua Maitaʻi. E te piti o te ʻīrava, tei roto ia i te Mareto pene 10, ʻīrava 27. E ora te haʻamāramaramahia ra paʻi, nō te aha paʻi e tiʻa ai taua taʻata ra tei tiʻaturi i te Atua, e? Te auraʻa ra, tei tiʻaturi nā roto i te Atua, e tiʻa ai te mau mea atoʻa, e? Nō te mea ia, i roto i te Mareto pene 10 ʻīrava 27, tē nā ʻō ra, e tiʻa te mau mea atoʻa i te Atua. E? Nō reira, te tahi manaʻo paʻi tei hōroʻahia mai ra, tā ʻoe i hōroʻa mai ra, ʻīrava, ʻia parau noa atu paʻi tātou ē, te ture a te Atua mea teimaha paʻi ia, e faʻaʻore te reira parau, nō te mea, e tiʻa te mau mea atoʻa i te taʻata tei faʻaroʻo. Te auraʻa ra, te mau hiʻa i hōroʻahia mai te tāviri, e noaʻa ai ia tātou te haʻapaʻo i tā te Atua parau, maoti rā, te faʻaroʻo ia. E mea pāpū maitaʻi atoʻa ia parau nā te faʻaroʻo, te auraʻa ra, te tiʻaturi ia i roto i te Atua, i roto i te aroha, e tiʻa te mau mea atoʻa i te aroha. Te reira te manaʻo i raro roa, te manaʻo tumu paʻi i raro roa. Faʻaroʻo i te Atua, faʻaroʻo ia i tā te Atua, i tō te Atua huru, tāna faʻanahoraʻa, e aroha te Atua, tiʻaturi ra ia tātou ē, te faʻanahoraʻa nō te mau mea atoʻa e manuia ai i roto i te oraraʻa o te aroha ia. Ok? Alors, i roto i terā ʻīrava tā ʻoe i hōroʻa mai ra tei roto i te Hepera, Hepera pene 12, te ʻīrava 2 e te 3. Tē faʻaitoito mai ra ia tātou, ʻia tūtonu tō tātou mata i niʻa iā Ietu, ʻoia te tumu e te faʻaoti o tō tātou faʻaroʻo. Te auraʻa ra, te mau mea atoʻa tā tātou e ani atu i te Atua, mā te tiʻaturi ē nā roto iā Ietu, e manuia ai, tei roto ia i te tano, nō te mea, tē haere atu ra tātou iā Ietu, i te Atua ra, nā roto iā Ietu, tā te Atua i here i terā hereraʻa mure ʻore. Te auraʻa ra, ʻia parau atu ʻo Ietu i tōna Metua nō tātou, ʻoiʻoi noa te Metua i te faʻatupuraʻa mai te mea tā tātou e ani atu ra. Mā te tāpeʻa maitaʻi, te mau mea atoʻa tā tātou e ani, ʻua tano ia i tōna hinaʻaro, ʻia i rāpae au i tōna hinaʻaro, mārama maitaʻi atoʻa ia. Te tahi manaʻo, te hinaʻaro ra e hōroʻa maitaʻi i ʻō nei, nō te mea, tē faʻahiti ra te parau nō te ʻiteraʻa i te Atua, tē faʻahiti ra tātou inanahi ra, ʻaore inanahi atu, i terā ʻīrava atoʻa, i roto i te Tenete pene 4, e te hōhoʻa māramarama roa, te hōhoʻa tano roa e tā te Atua e hōroʻa mai ra, nō te haʻamāramarama ia tātou i te auraʻa o terā parau ʻite i te Atua, mai terā ia ʻite, tā tātou e ʻite ra i te parau o tō tātou hoa i faʻaipoipo. Mai ia nā, ʻite aʻera ʻo Atamu iā Eva, fānau aʻera. Te reira hōhoʻa, te reira hōhoʻa, te hōhoʻa tano maitaʻi, ʻia ravehia mai e tātou, ʻia paraparaurahihia, ʻo te haʻamāramarama maitaʻi mai i te parau nō terā ʻatiraʻa, tā te Atua hinaʻaro ra ʻia tupu i rotopū ia tātou e te Atua. Teie nei, ʻia tae i te reira taime, nā taʻata toʻopiti, te tāne e te vahine. E? Te auraʻa ra, ʻua tae mai teie te hinaʻaro. Te auraʻa, te haʻapāpū mai e hinaʻaro ʻoe i tō Atua, mā tō ʻāʻau, mā tō manaʻo, e mā tō pūai atoʻa ra ʻia hope. E? Tō ʻoe hinaʻaro i te Atua. I roto rā i te faʻanahoraʻa tā tātou e rave nei, fātata paʻi ē, ʻia tae nei te reira taime, tē ʻimi ra hoʻi vau i tōʻu tōʻu mea nāna e parau, tōʻu maitaʻi. Te mea rā e hōroʻahia mai ra, ʻaita, tē parau ra Ietu i roto i te Mataio pene 16, ʻīrava 24, ʻia hinaʻaro noa atu te hōʻē taʻata e peʻe mai iāʻu, e haʻamoʻe ʻōna, e faʻaruʻe ʻōna iāna. Te auraʻa, mai te reira tā Pauro e parau ra i roto i Firipi pene 2, ʻeiaha ʻoe e manaʻo noa i te maitaʻi o ʻoe, e tae atoʻa ra ʻoe i te maitaʻi. Te auraʻa, ʻia tae atoʻa ra ʻoe i te maitaʻi nō te tahi, te auraʻa, e hōroʻa ʻoe, e ʻia hōroʻa ʻoe, nō te aha ʻoe e hōroʻa ai, nō te mea, tē parau ra i roto i te ʻOhipa pene 20 ʻīrava 35, mea maitaʻi aʻe te hōroʻa i te rave mai. Il y a plus de joie à donner qu'à recevoir. Mai te peu, mai te reira ra,